Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lexmis, 29 décembre 2022. S lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi kra isallen ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked wayen nniḍen i d-icudden ladɣa tilɣuɣa, les résultats, les derniers résultats n uḥric n ṛṛḥil neɣ la phase aller, ḍran-d sin les matchs iḍelli. Ad d-nawi diɣenni ɣef le championnat africain des nations, ad d-nawi awal fell-as, ad d-nawi kra temsal sya u sya. D acu kan, ad nebdu s lexbar-agi i d-yewwḍen waḥed n ssaɛet akka, neɣ ur tewwiḍ ara ssaɛet, belli yewweḍ umyurar imechuren, yettwassnen s waṭas, bien sûr, d Pelé, Brésil, meɛruf s wurar-is, u diɣenni s la manière ḥemmlen-t aṭas yemdanen. Donc, yewweḍ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini, leɛmer-is 82 iseggasen, isem-is aḥeqqani, qqaren-as Arantes do Nascimento. Voilà, Edson Arantes do Nascimento. Akka, s portugais neɣ l'espagnol, la ma ẓriɣ exactement. Mais d isem, de toute façon, le Brésil, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 82 iseggasen, ad t-yerḥem Rebbi, ma yella deg yettṛeḥem, u diɣenni ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ladɣa wid t-iḥemmlen, tella kan yiwet lḥaǧa, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, donc Pelé yewweḍ leɛfu Rebbi. Voilà, nettkemmil leqdic-nneɣ, tura ad nezzi ɣer terbaɛt n la JSK, ass-akini yeffeɣ-d usali i d-yeqqaren belli yiwen umyurar nniḍen ad iruḥ, yerrézilyi le contrat-ines, wakini d, amek i s-qqaren, Sanogo, Zakaria Sanogo. Donc, netta ad iruḥ, akken teẓram, yewweḍ-d melmi kan, i juillet-agi iɛeddan, i t-id-rekrutin. D acu, akkagi ur ṭṭewwil ara, trekruti-t-id la JSK lḥaqiqa, i 3 iseggasen, d acu ur d-ibeggen ara kra, neɣ ur yessaweḍ ara ad d-ibeggen, xaṭer c'est un attaquant, donc yesɛa 26 iseggasen d leɛmer-is, ilul di 11 décembre 96. Yewweḍ-d ar la JSK, nniqal yebda akka yettḥerrik, d acu, lḥala akk i deg tella la JSK, u la preuve attan deg umkan wis 15, ur yessaweḍ ara ad d-ibeggen d acu les capacités-ines, yezmer lḥal c'est un grand joueur ara iruḥen i la JSK, d acu d le climat général n terbaɛt n la JSK i t-yeǧǧan ur d-yuqim ara, ur d-ibeggen ara le talent-ines, Sanogo, yezmer lḥal ad yaweḍ ar wanda nniḍen, anda ad yaf tarbaɛt tetteddu akken iwata, dinna ad d-ibeggen d acu i yessen, umbeɛd ass-nni wid iḥemmlen la JSK u la JSK ad ɣeẓẓen iḍudan-nsen. Voilà, malheureusement, ad iruḥ, wama amer d lebɣi, tili amer l'équipe tettwabna ɣef wayen n ṣṣeḥ, tturaren, kul yiwen yettɛawan wayeḍ, kul yiwen yekkat i wayeḍ, tili imahat c'est un grand joueur. Tura nenna-t-id, yezmer lḥal ur yessaweḍ ara d ayen i yessen, mi diɣenni nwala l'attaque amek i tleḥḥu, nwala même les joueurs amek i tturaren, am akkenni yella wway gar-asen, kul yiwen yekkat kan iman-is, tiswiɛin, mačči akkit, mais tiswiɛin, llant lḥalat anda kul yiwen yekkat kan ɣef yiman-is bac ad d-ibin. Lweqt ideg normalement c'est un groupe, umbeɛd win d-yewwin, wwin-d akkit, voilà, amer d lebɣi, akka ara telḥu. Donc, d Sanogo ad iruḥ, ad yernu ɣer Mansouri, Zakaria Mansouri, ula d netta d'ailleurs, atan qqaren-as Zakaria Mansouri. Donc netta diɣenni ad iruḥ. Chamseddine Ḥarrag diɣenni, ɛla ḥsab ayen d-tewwi la page officielle la JSK, nnan belli résilien le contrat-nsen. Donc di, ad nini d amyurar wis tlata i iruḥen. Ad nini kan yezmer lḥal, c'est une victime de la crise, neɣ wiyiḍ ad d-inin imahat yettikki di la crise, imi ur d-yewwi ara iswiyen deg mi d-yewweḍ, donc ur yexdim ara kra ara d-ibinen. Donc voilà, normalement yefsex leɛqed-is Sanogo. Mazal llan wid imahat ara yebɣun ad ruḥen, u diɣenni wid iwumi ara tserreḥ terbaɛt n la JSK, yella lehdur ɣef wayakini. D acu kan, ad tkellef temsalt la JSK, axaṭer kra n win ara iruḥen, ilaq ad txellṣeḍ, u diɣenni llan wid i izemren ad ṭelben les indemnités. Kra bac ad ruḥeɣ, axaṭer llan wid i d-wwin, xedmen-asen leɛqed n ɛamayen, n 3 snin. Llan wid arma d 2025 ɛeqden yid-sen bla ma beggnen-d, yeɛni wwin-ten-id, tteklen akka ad d-awin kra i terbaɛt. Xedmen-asen les contrats arma d 2025, umbeɛd tura, c'est un problème, netta ma ad yerraṭi des occasions anda ara yurar, tewwiḍ-t-id, obligé ad as-txellṣeḍ, ad s-tindemniziḍ, tamezwarut ad s-txellṣeḍ ayen yeqqim di la JSK, yurar neɣ ur yurar ara, netta iruḥ-d, c'est un professionnel, yessikat usleɣmay neɣ xaṭi, winna d ccɣel nniḍen. Mais ad s-txellṣeḍ ayen k-yettales deg idrimen, u diɣenni ad k-id-yexdem une indemnité de licenciement en quelque sorte. Ad iruḥ, ad ak-yini bac ad ruḥeɣ, ilaq ad iyi-d-txellṣeḍ, ad iyi-d-indemniziḍ, da cehrayen, da 3 chur, da 6 chur, ur teẓriḍ amek. Umbeɛd dinna ara tili la négociation, ad mfaraqen à l'amiable. Donc, ma yella la JSK tdisidi-d ad tlibiri des joueurs, amer d lebɣi ad tlibiri kan tlata, axaṭer ur tezmir ara ad d-ternu sennig n tlata ara d-recruter. Donc, axir kan ad qqimen. Mais ma qqimen, ma qqimen diɣen ad ten-txellṣeḍ d lexlaṣ, c'est tout, c'est des calculs, ur neẓri amek ad xedmen les gestionnaires bac ad qablen tamsalt-akini. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini, wid ara iruḥen. Pour le moment, d ay d-yeffɣen deg uxxam unṣib n la JSK, s wudem unṣib neɣ officiellement, tlata yimyuraren ara iruḥen. Wikini d Sanogo, donc d wis tlata. Rnu-yas, akka d-tettwalim dakini, donc Cemseddin Ḥarrag akked Zakaria Mansouri. Ad kan, donc, imyuraren akini d imezwura. En attendant, d'après ayen d-yenna Yazid Yarican, aselway n la JSK, yenna-d la liste est ouverte. Balak ad ssiwḍen ad libirin alamma d sebɛa yimyuraren neɣ imahat akter, axaṭer diɣenni llan wid ara yebɣun ad ruḥen, d nutni ara yeddemandin la lettre de libération, ad ruḥen, ad sen-serrḥen, ad ruḥen ar wanda nniḍen. Ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen sya, Sanogo ad yili yufa-d amkan imahat anda ara yerr, d acu mazal ur d-iban ara ar zdat ara d-ibin. Voilà d acu ara d-nini, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ad d-nawi ɣef lhedra i d-yettilin ussan-agi, d lhedra kan, ɣef les recrutements n la JSK, qqimet-d yid-neɣ. Ih, akka, deg lehdur i d-yettilin, mazal ur d-ffiɣen ara s wudem unṣib, ma yella tufa-d terbaɛt, la direction n la JSK, ma tufa-d kra n yimyuraren ifazen, xaṭer Yazid Yarican yewɛed belli ad d-yawi imyuraren ifazen mliḥ, ara yilin prêts prêt à l'emploi en quelque sorte. Donc, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, ma ufan-d kra neɣ xaṭi. D acu tella lhedra, u même di la presse, yeffeɣ-d ass-akini di compétition, wwin-d awal ɣef wayakini, anda lmezwir wwin-d ɣef yiwen umyurar iwumi qqaren Ben Ɛeyyad, Ben Ɛeyyad, voilà, ad t-id-twalim d acu i d-tura compétition, nnan-d belli Ben Ɛeyyad contactin-t, netta yetturar di l'Espérance de Tunis. L'Espérance de Tunis, anda d-wwin déjà imyuraren syenna. Donc, voilà, Ben Ɛeyyad d yiwen umyurar yesɛan, Riḍa Ben Ɛeyyad i s-qqaren, yesɛa 26 iseggasen di leɛmer-is, ilul di Birmandres, yetturar di juillet iɛeddan ar tura, yella di l'Espérance de Tunis. Voilà, donc, Ben Ɛeyyad, c'est un avant-centre, yetturar diɣen ailier gauche, ailier droit, ça dépend les positions ara s-ifk usleɣmay. U diɣenni, iɛedda-d, lḥaqiqa, yebda amecwar-is n wurar di le Paradou, la réserve n Paradou, i 2016. Ruḥ akken i Paradou, iruḥ ar Sṭif, i Sṭif yuɣal-d ɣer Paradou, i Paradou yuɣal iruḥ ɣer l'Espérance de Tunis di mois d'août 2022 i yerza ɣer l'Espérance de Tunis, ar tura mazal-it dinna. Donc, yezmer lḥal, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi compétition, yezmer lḥal c'est un prêt ara t-id-tawi la JSK. Donc, voilà, Riḍa Ben Ɛeyyad, yezmer lḥal ad t-id-recruter la JSK comme prêt di l'Espérance de Tunis, ɛla ḥsab ayen i t-id-yewwi, i t-id-neɣra di compétition. Voilà. Ben Ɛeyyad. Donc, ad nɛeddi ar wayeḍ dima, aɣmis n compétition, yewwi-d diɣenni ɣef yiwen umyurar, qqaren-as Nasreddin Zeɛlani, yetturar di CSC, ad yili netta, ɛla ḥsab compétition, d asleɣmay Milud Ḥemdi i t-ikontaktin bac ad d-yerzu la JSK, lameɛna tanemhalt la JSK ur teqbil ara ayakini, ur teqbil ara, ɛla ḥsab compétition, i d-yeqqaren belli ufan belli Zeɛlani ur yurar ara aṭas, donc il n'a pas de compétition, c'est toujours, c'est un remplaçant, donc ur iwulem ara la JSK, i tuḥwaǧ quelqu'un de compétitif bac ad qablen aḥric n tuɣalin ara d-yebdun di furar i d-itteddun. Voilà, Nasreddin Zeɛlani yesɛa 30 iseggasen di leɛmer-is, ilul ass n 26 juillet 1992. Yebda amecwar-is deg wurar di terbaɛt n Lexrub, l'équipe la réserve. Syenna yerza ar Larebɛa, Larebɛa yerza ar CSC, dinna ad yili dinna i t-yessen, u 2021 ad yili dinna i t-yessen Ḥemdi i t-ikontaktin. Donc, syenna iruḥ ɣer l'Olympique de Khouri, umbeɛd syenna iruḥ ɣer yiwet terbaɛt nniḍen di Ccerq, yuɣal-d ɣer CSC di juillet 22, donc juillet 2022, yuɣal-d ɣer CSC. Di CSC ur s-leɛben ara aṭas, d ayen i yeǧǧan la direction la JSK tkukra bac ad tt-id-tawi, xas akkenni asleɣmay Ḥemdi, ɛla ḥsab compétition, yebɣa ad t-id-yawi, meɛna la direction la JSK ad yili tugi, tkukra ad t-id-tawi, mbeɛd ad d-teḥṣel akka imyuraren nniḍen, ad ten-id-awin wan d lɛali-ten, taggara ad d-awḍen, ur d-ttawin ara kra n wejdid, ur d-ttawin ara kra n zzyada. I lweqt ideg la JSK, akken teẓram, tesɛa aɣbel ameqqran deg uḥric n tuɣalin, aḥric n tuɣalin anda ad teṣɛeb mliḥ temsalt ɣef la JSK, xaṭer akken teẓram, la JSK attan deg umkan wis 15, akka d-tettwalim dakini, d yiwet n lweḍɛiyya ur ilaqen ara, ur iwulem ara la JSK. Donc, voilà, ilaq donc des joueurs iṣeḥḥan i ilaqen ad d-tawi. Voilà kan, ayen at di compétition, ata amek i d-ketben Zeɛlani, yenna-d belli j'attends une proposition officielle n la JSK, ar tura, donc, ulac wi s-ixedmen la proposition officielle, d Ḥemdi kan i yella yehder yid-s ɛla ḥsab compétition. Voilà d acu ara d-nini di les réseaux ass-akini, aṭas n lhedra i yellan ɣef wawal i d-yewwi yiwen wudem yettwassnen di la JSK, iḥemmlen yimsebɣiyen n la JSK, les supporters, wagi d Ɛibud Mulud, i d-yewwin awal di les réseaux, nwala une vidéo, on n'a pas identifié anda i d-yehder, u kra qqaren-d di Tafat TV neɣ Taddart TV, il y a beaucoup de chaînes akkagi, akka am nekni, xeddmen, qeddcen, kul yiwen iqeddec akken yezmer, d lɛali, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi. Donc, yewwi-d awal, ad s-id-nsel ma tebɣam, d acu i d-yenna, ɛla ḥsab akken d-nefhem, netta yenna-d ilaq ad xeẓren amek, surfet-iyi kan, bɣiɣ ad waliɣ le son ma ileḥḥu akken iwata. C'est bon, waqila le son, il est bon. Inwet-iyi-d le son ma yella ça ne va pas. Inwet-iyi-d di le Top Chat-nni, ceyyɛet-iyi-d un petit message, inwet-iyi-d ma yella le son, il n'est pas bon, bac imahat ad t-nbeddel. Donc, Ɛibud Milud, netta yenna-d, ilaq le CSA ad fetḥen i wudmawen nniḍen, ilaq ad tɛiwed la composante-ines, bac akken ad d-tawi lfayda i terbaɛt n la JSK, ad d-kkin deg-s wid izemren ad d-fken akka afus i terbaɛt n la JSK. Yenna-d nekk je suis pas contre Mobilis, ma teṭṭef terbaɛt n la JSK, mais yenna-d surtout le CSA ilaq ad ibeddel wudem amek i tuqem, amek i tella akka la JSK. Ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Ɛibud, ad s-id-nsel, ad nsel d acu i d-yenna Ɛibud di yiwet la chaîne, donc, Tafat TV, donc, ad s-id-nsel d ṣṣut-is kan, i wumi ara d-teslem, bien sûr, Ɛibud Milud. Nekkini ad awen-d-fkeɣ yiwen n ṛṛay, ad xetmeɣ s tagi. Nekkini, je lance un appel aux autorités compétentes n tmurt-nneɣ. Le problème de la JSK, c'est un problème du CSA. Réorganiser le CSA. Réorganiser le CSA. Mettre des gens dans l'Assemblée générale, à commencer par les anciens dirigeants, les anciens joueurs. Wigad yebɣan, c'est pas une obligation. Réorganiser le CSA, parce que le CSA weḥd-s. Le CSA, il est censé gérer toutes les activités autres que le football. La SSPA, donner la chance à tout le monde. Moi, je ne suis pas contre Mobilis. Au contraire. Ma tekcem-d Mobilis, elle va acheter toutes les actions des actionnaires, sauf celui qui pourra résister avec. De la mettre au 80, 20% les autres actionnaires. Mais au moins, se débarrasser des gens ara ileḥḥun s 2 d'euros et qui empoisonnent la vie du club. et qui empoisonne la vie de tous les citoyens et de tous les supporters de la JSK. Lɣaci helken, nṭerren, Rebbi. Le ministre de la Jeunesse et des Sports, le DJS de Tizi Ouzou sont censés s'occuper imminemment, dans l'immédiat, de la réorganisation du CSA. Convoquer les gens, faire une autre assemblée générale, la composante de l'assemblée générale. Umbeɛd, après, ils vont désigner les membres, les membres vont désigner un président du CSA, quel que soit son nom. Je n'ai aucune préférence, quel que soit le nom. L'essentiel, c'est qu'il soit compétent et qu'il soit élu. Il soit élu. La SSPA, si c'est Mobilis, elle va gérer la SSPA, elle sera majoritaire, elle va gérer la SSPA, c'est l'équipe de football, elle ramène qui elle veut, elle donne les salaires qu'elle veut, comme c'est fait à Madrid, comme c'est fait un peu partout. Ce n'est que cette solution qui pourra régler le problème de la JSK. Quand je dis Mobilis, je ne dis pas qu'il y a que le Mobilis. S'il y a d'autres candidats pour prendre la JSK, pour investir, pour injecter de l'argent, مرحبا. Mais l'essentiel, le plus important, c'est que ça se fasse dans la transparence. La transparence. Il y a là, atteint le montant de la JSK, atteint le capital de la JSK, مرحبا. Si c'est Mobilis, مبروك, si c'est Madi nniḍen, مبروك. L'essentiel, c'est que la JSK aille bien, qu'elle retrouve son lustre d'antan, parce que neɛya, neɛya deg wawal, neɛya deg truc, nekkini bu yecban, ɛyiɣ, 25, qrib 30 sna, nekkini seg heddreɣ, ulac acu d-nniɣ ara, mi nɛawen-t-id awal, awal ugujil yettɛedda ara. Donc, ass-agi, i s-yenna Lwennas, la JSK teḥwaǧ aɛbar, i lbaṛud ikfa-yi. Voilà, d acu i d-yenna Ɛibud Milud ɣef lḥala i ɣur tessaweḍ la JSK, yenna-d d aya kan i izemren ad tt-isellek, yefka-d akkagi les solutions amek, surtout le CSA, yenna-ak il faut qu'il soit réorganisé pour apporter vraisemblablement un plus pour l'équipe. U diɣen les autres disciplines bac ad bedden ɣur-sent. Ma d la SSPA ad teṭṭef Mobilis, zemrent ad rnunt tkebbaniyin nniḍen, neɣ ma bɣant ad kecment di lkapital, ad kecment u ad xedment lmejhud-nsent di la SSPA. Voilà d acu d-yenna Ɛibud. Donc, d wakini i d l'événement, en quelque sorte, ttilin-d, ɛla kulli ḥal, aṭas n live i d-yettilin sya u sya, yeqwa, il y a un large débat ɣef terbaɛt n la JSK. U lketṛa, bien sûr, ṭṭalaben bac ad truḥ la direction actuelle, ay xaṭer tessaweḍ la JSK lḥala-yakini, xas, yeɛni, nenna-t-id, u ad t-id-nini honnêtement, ruḥen-d imahat, ama d nutni, ama d wiyiḍ, ad iruḥ daymen yiwen ad yebɣu ad yexdem, ad yebɣu lxir i la JSK. Malheureusement, ma yesɛa les choix-ines diri-ten, neɣ ma llan subjectifs, neɣ tella la complaisance cwiya sya u sya, tinna ad tessexṣer nniya-ines, ad yuɣal ad yexṣer deg usenfar-ines. Donc, malgré tella imahat, tella, je pense, je ne doute pas, yeɛni leɛbad imi ara ttazzalen ad xeddmen, daymen tella nniya lɛali bac ad xedmen di lfayda n la JSK. Malheureusement, ils ont échoué. Donc, nwala di les réseaux sociaux, pour les commentaires en général, akini ilaq ad truḥ la direction akini. Donc, tura, est-ce que, nniɣ-awen-t-id iḍelli, ɣelṭeɣ deg wawal i d-hedreɣ, nniɣ-awen, est-ce que ad teǧǧ terbaɛt-agi, la direction akini, ad teqqim, neɣ ad teǧǧ ad tkemmel ar zdat? Donc, c'est kif kif. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli ma teǧǧ terbaɛt akini ad tkemmel, ad texdem ma tfuk la saison, neɣ ad tesbeddel, ad testixer i tura. Nniɣ-awen nekk icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi pour éviter, bac Mobilis ad teṭṭef tarbaɛt n la JSK sur de bonnes bases, ad tt-obliger ad texẓer, xaṭer ad texẓer diɣen l'environnement, ar les supporters, ilaq ad d-uɣalen les supporters, ilaq ad tili l'ambiance autour des joueurs, et cetera. Avec la direction akini, c'est problématique. C'est un problème. Xaṭer il y a l'échec akini, donc ad tessigi ad tbeddel l'environnement bac akini ad tuqem, ad telḥu deg la phase retour, ad telḥu la JSK. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt n la JSK ass-agi. Mazal ttilin-d, nniɣ-awen, les débats di les réseaux, rzut ɣur-sen, ad ten-twalim, akken tettruḥum ɣur-neɣ. Awen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yettruḥun ar dakini, i ɣ-id-smeḥsisen, ttawi-d isallen, ntesyi ad nili objectif, ad d-nawi awal akken ilaq, ur nebɣi ara ad nejreḥ abɛaḍ, neɣ kul yiwen s lḥeqq-is, ɛla kulli ḥal. Donc voilà d acu, tanemmirt-ik a Yidir, yenna-d le son il est bon, walaɣ-t yekteb-it-id hna, tanemmirt-ik, tanemmirt, voilà. Donc ad nɛeddi, ad nkemmel, ad nuɣal ɣer wayen nniḍen, ad nuɣal surtout ɣer le championnat, llan-d sin les matchs, llan-d sin les matchs iḍelli. C'est CRB i yerzan Larebɛa, neɣ i yuraren d Larebɛa, terbeḥ-itt s 4 yiswiyen ɣer ulac. L'US Biskra, nettat terbeḥ l'USMA, 1 yiswi ɣer ulac. Umbeɛd le classement d acu i d-yefka, imi ara twaliḍ ad txelɛeḍ, ad txelɛeḍ par rapport à le classement n la JSK. Imi ara twaliḍ CRB attan deg umkan amenzu, 37 tneqqiḍin. Lmeɛna-s teɣleb terbaɛt n la JSK s 25 tneqqiḍin. Terbeḥ, teɣleb terbaɛt n la JSK s 25 tneqqiḍin. CRB attan deg umkan amenzu. CSC attan deg umkan wis sin s 29 tneqqiḍin. Umbeɛd Lmuludya n Lezzayer s 25 tneqqiḍin deg umkan wis tlata. Sin ɣas la JS Saoura tesɛa 24 tneqqiḍin. Sṭif, malgré lmacakil i tesɛa, malgré iɣeblan i tesɛa, attan deg umkan wis xemsa s 23 tneqqiḍin. Voilà lḥala ihi tessaweḍ la JSK, malheureusement. C'est triste, mais neḍmeɛ deg uḥric tuɣalin, ad d-tuɣal la JSK. Ça parle imahat d'un stage ama di Tunes neɣ di la Turquie, mais l'essentiel ilaq ad d-tuɣal terbaɛt renforcée, u surtout diɣen bien entraînée bac aḥric wis sin ur ilaq ara ad truḥ yiwet tneqqiḍt dakini deg unnar umenzu n novembre, anda ilaq ad ten-terbeḥ akkit temliliyin, waḥed n sebɛa temliliyin dakini. Donc, ma ulac, ad ilint 21 tneqqiḍin. Ilaq ara ad ruḥent dakini, u ilaq ad d-tawi anda nniḍen. Voilà d acu ara d-nawi ɣef la JSK ass-akini. Tura gar-aneɣ kra n wussan, tura ɛla kulli ḥal ad yeḥbes le championnat complètement. Mazal yiwen le match n l'USMA akked Larebɛa ara d-yilin ass n 31 décembre akini. Umbeɛd championnat pratiquement ad yeḥbes, axaṭer ad d-yili le championnat africain des nations, le championnat africain des nations, anda takini le CHAN akken s-qqaren. Donc ara yebdun ass n 13, ad yebdu ass n 13 akini yennayer zdat-neɣ, deg useggas ajdid, donc le 13 janvier, ma d 4 février, la dernière fois nniɣ-awen ɣelṭeɣ, 18 février, xaṭi, le 4, du 4 janvier au au 4 février ara d-yili. Ass-akini i d-dévoilin la mascotte de la compétition akini, wakini mi qqaren Koptan, Koptan, Qubṭan, Qubṭan, meɛna-s capitaine. Meɛna-s capitaine. Donc, voilà, akken teẓram, le CHAN yebna ɣef acḥal, ɣef acḥal les groupes i d-yeffɣen, akken teẓram, yella-d un tirage au sort des groupes. Les groupes akka tettwalim dakini, donc, llan rebɛa les groupes, tlata les groupes sɛan rebɛa trebbuyaɛ, le groupe A, B, C, rebɛa trebbuyaɛ i sɛan, donc 12 trebbuyaɛ. Ma d le groupe D akked le groupe E, widak-ina sɛan tlata trebbuyaɛ. Lmeɛna-s akkit le total, c'est 18 équipes, 18 trebbuyaɛ ara d-yekkin di le CHAN akini. Voilà, ara d-yilin dagi i tmurt-nneɣ, i tmurt n Lezzayer, ad d-ilin deg unnar n Berraqi, 5 juillet, Wehran, akk diɣenni d Ɛennaba. Voilà, stade n Tizi Uzzu mazal ur yessaweḍ ara ad as-id-sekkiyen les compétitions. Bṣaḥ, ça viendra, ncallah, ar zdat, akka ar zdat, imahat ad d-isekki unnar n Buxalfa, qrib ad ifak, mazal ur ifuk ara, donc ad neṣber. Voilà, d acu ara wen-id-awiɣ, balak kan ad d-nawi awal cwiya à caractère social. D akken iblirǧen qqlen-d d akini di tegnawt akk diɣenni di leɛcuc d akini n temdint n Tizi Uzzu. Iḍelli walaɣ iblirǧ amezwaru d akini. Donc, illa-d amek i s-qqaren, voilà, a wi d-issawalen, a wi d-issawalen, wali wi d-issawalen. Allô? Allô? Ah, ulac ṭṭlam a winnat n txalṭa akkenni. Ṭṭlam, ur k-in-selleɣ ara, ur k-in-ttwaliɣ ara. C'est désolé. Ah, Racid. Ilaq ad tqeɛdeḍ iman-ik. Qeɛd iman-ik akken nwali. Ah, wa mačči akkenni, mačči akkenni. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Semmeḥ-iyi. Ad nkemmel iblirǧen akkin, semmeḥ-iyi. Xaṭi, xaṭi akkenni, xaṭi. Xaṭi, je suis désolé a Yusef. Walaɣ isem-ik Yusef, je suis désolé akkenni. Donc, nniɣ-awen, yella iblirǧ dakini, wwḍen-d iḍelli, walaɣ iblirǧen imezwura ar dakini, i d-iwwḍen ar dakini, ass-akini walaɣ rnan-d wiyiḍ ɣer dakini. Voilà. Donc, d lweqt-nsen, ɛla kulli ḥal, a wen-id-sekneɣ kan ttṣawer-nsen dakini. Voilà. Iblirǧen i d-yuɣalen dakini di temdint n Tizi Uzzu, a lɛeslama-nsen. Voilà. D acu kan, ad d-sekneɣ tteswira-yagi nniḍen diɣenni, seg dakini, barrage n Kudyat Mdewwer di Batna, yettbin-d ḥseb yekkaw complètement, walaɣ-tt-id di internet. Donc, voilà, amek ar wanda tessaweḍ la sécheresse akini, dakini ɣur-neɣ. Bien sûr, azekka gren-d tiɣri bac imẓillan ad ruḥen ad ẓẓallen, bac ad d-yewwet ugeffur. Acḥal ayakini teqqur ddeɛwa. Ula d dakini, mebla ccek, barrage n Taksebt ad yili iṣubb niveau-ines. Déjà tikkelt iɛeddan iṣubb s waṭas, xas akken iwet-d ugeffur kra, meɛna ur yuqim ara, amek i s-qqaren, ur iɛemmer ara. Mazal-it ad tt-iqil Rebbi u xlaṣ, ad d-yewwet. Xas yeɛni nettwali tmura n ddunit, twalam amek ageffur d ideflawen, amek i kkaten anda nniḍen. Voilà d acu ara d-nini, voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, d acu walaɣ yiwen umeddakel n tedwilt yessawel-d, mais pas dans les conditions-nni, il faut que l'image ad d-tbin bien. Voilà, je suis désolé, a Yusef. D aya kan ara wen-id-awiɣ, ad qqimeɣ ciṭuḥ ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Voilà, walaɣ dihin aya Dda Saɛid, yenna-d le CHAN, c'est du 13 au 4 février, effectivement. Voilà, d acu nniḍen, Yeɛla Seklawi yenna-d Pelé est décédé, nenna-t-id, newwi-d awal fell-as. Oui, Concorde City yenna-d la sécheresse de Mohamed dépend de la sincérité, de la pureté des cœurs. Tesɛiḍ lḥeqq, d awal lɛali. Voilà. Ttwaliɣ dihin ad iɣenni, yenna-d, yesteqsa-yaɣ-id, yenna-d, Ah oui. Aywa, Saɛid. Lɛeslama, raju-d kan a Saɛid, ad k-id-ṭṭfeɣ. Semmeḥ-iyi dqiqa kan, ah. Dqiqa kan, ad k-id-ṭṭfeɣ dakini. Un instant. Ad neṭṭef Saɛid ar dihina. Voilà, axaṭer la caméra ur tuqim ara. Ah, ba, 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 ba. Aïe, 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 aïe. Un instant, hein. Un instant, ṣber kan a Saɛid dqiqa, hein. Ad qeɛdeɣ la caméra, ufiɣ-tt tebluki. Normalement. Normalement. Normalement, ad d-tali. Voilà. Normalement. Voilà. Akkagi, c'est bon. Un instant. Semḥut-aɣ, ah, wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ṣebṛut-aɣ. Atah. Atah Saɛid yid-neɣ. Tettwalim-t-id. Azul a Saɛid, oui, lɛeslama-k. Azul, azul, lɛeslama-k, ma kečči, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Lḥemdullah. Ça va, ça va bien. Lḥemdullah. Bon, aql-i ssawaleɣ-ak-id seg Ben Ibrahim, Beni Wertilan. Oui. Eh ben, lɛeslama. Bac ur tettuḍ ara. En 90, en 90-nni, Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, dagi ad d-irceḥ iman-is comme député. Ah, bah, voilà, d'accord. Donc, kečč le FFS. Neɣ tecfiḍ? Donc, kečč le FFS. Voilà. Non, non, mačči le FFS, mais c'est-à-dire, irceḥ-d iman-is, nvuṭi. Non, maɛlic, maɛlic, meḥsub akka. Nniɣ-t-id akka, sans arrière-pensée, hein, je respecte tout le monde, nekkini. Nekki, je suis un journaliste, je suis un journaliste, xedmeɣ avec tous les partis, je respecte tous les partis. Le pluralisme, sɛiɣ-t deg uqerruy, sɛiɣ-t deg wul, sɛiɣ-t deg ifassen, sɛiɣ-t deg kul ḥaǧa. Voilà. Voilà. Les partis d agla-nneɣ akk, d agla-nneɣ akk, les partis n Leqbayel d agla-nneɣ akk. Voilà, aqejjir, afus, aqerruy, ayen il fait partie akk d'un corps. C'est la même chose. Les partis politiques, les organisations, kul yiwen ixeddem lxedma-s. Voilà, win nufa d meilleur, d win nufa ad nvuṭi, d aya kan. Hada ma kan, c'est tout. Voilà, akka, voilà. Amek? Bon, tura ad nuɣal ar lbalun ɣef iman-nneɣ, ɣef iman-nneɣ, ad neǧǧ la politique ad tt-neǧǧ de côté, ad nuɣal ar lbalun. Oui. Ncallah, ya Rebbi, ad d-afen trois joueurs lɛali, ad ten-id-awin bien, ad d-fken un plus. Oui. Faut, j'espère bien, bien, ad s-fken la chance i Ḥadid. Oui. Ad d-issken d acu mu yezmer, normalement yezmer. Oui. Axaṭer yexdem déjà, yelɛeb déjà la Coupe d'Afrique. Oui. Des matchs-nni iɛeddan akkenni, il a bien joué, yexdem des bons matchs, des très bons matchs. Oui. U ncallah, ad s-fken la chance ad d-démontrer ɣef iman-is aṭas, aṭas n leḥwayeǧ ad d-démontrer. D ṣṣeḥ, ncallah, pourquoi pas. Voilà, voilà, d mmi-s n l'équipe, il va travailler seg wul-is. Oui, absolument. Voilà. Absolument. Comme Boualia, matalan, c'est-à-dire, ad s-fken la chance uma d netta. Oui. Nezla, ncallah, ad yuɣal ad iḥlu ɣef yiman-is, ad yuɣal ad zik-nni-ines akken i yella zik. Absolument. Ad s-fken la chance uma d winna. Voilà, ncallah, la JSK ad tuɣal s amkan-is, ad tuɣal, ncallah. Ncallah, Rebbi, ncallah. Ciṭuḥ, ciṭuḥ ad tuɣal, ncallah. Voilà. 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 Voilà, cwiya, cwiya kan, va revenir, ncallah. Eh ben, tanemmirt. Voilà, Dda Muḥend, d ayen ara k-d-iniɣ ass-agi, d ayen ara k-d-iniɣ ass-agi pour l'instant. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Saḥit, à la prochaine fois, à la prochaine, ncallah. Ncallah, ncallah, la prochaine fois, ncallah. Ur d-tenniḍ ara awal ɣef Pelé. Ur d-tenniḍ ara awal ɣef Pelé. Yemmut, ur ẓriɣ ara ma yella nezmer ad d-nini ad t-yerḥem Rebbi neɣ ala. Ur ẓriɣ ara, xaṭer nekkni c'est 2000, donc netta. Ẓriɣ amek i qqaren nekkni. Ur ẓriɣ ara ma yella. Leqbayel-nneɣ. Voilà, voilà. Leqbayel-nneɣ, ticki yella le doute, ticki yella le doute, ur ttamen ara am nekkni neɣ kac ḥaǧa, qqaren-as ad t-yerḥem Rebbi, ma yella deg ay yetterḥem. C'est-à-dire, d tamsalt teɛna Rebbi. Ma yella yetterḥem, bien sûr. Ma yella deg ay yetterḥem. Voilà, akka. C'est-à-dire, teɛna Rebbi, voilà, ad t-yerḥem Rebbi, ma yella deg ay yetterḥem. Voilà, akka, exactement, akka. Voilà, akken qqaren nekkni zik. De toute façon, il a donné pour le football. Voilà. Ouais, de toute façon, il a donné pour le football, sur le monde entier, bien. C'est un bon joueur. Yesɛa lɛali-t mliḥ mliḥ, yefka-d i le Brésil. Oui. Voilà. Absolument. Yefka-d pour le football mondial akkit. Iruḥ-d même ar Lezzayer, hein? Bien sûr. Iruḥ-d ar Lezzayer, iruḥ-d ar Lezzayer. Wellah ma ẓriɣ ma yusa-d neɣ ur d-yusi ara, wellah ma ẓriɣ. Iruḥ-d di lɛehd-nni n Rewrawa, iruḥ-d ar dakini. Cfiɣ kan yiwen ubrid, Ribenido yusa-d, mi lɛebna akk l'équipe nationale. Umbeɛd, asmi Ǧebbar n la JSK yiwi-tt s la vitesse. Oui, oui. Yenna-yas ubatu, yeṭṭef-it-id seg utriku, yenna-yas ubatu, yenna-yas je vais à Tizi Ouzou. Lɛali-tt tagi. Parce que Ǧebbar yesɛa la vitesse, yesɛa la vitesse mliḥ, mliḥ. Ouais. Ṭunubil-is ixdem la vitesse akk, wala ṭunubil-is yeǧǧa-tt-id. Ṭunubil-is, yefka-tt i yiwen n ucifuṛ. Inehṛ-itt, netta yettazzal, yeǧǧa-tt-id. Voilà. Yella Ǧebbar, yella Dawdi. Yella Dawdi diɣen, yettɣawal. C'est un ailier. Yettɣawal. Dawdi yettɣawal. Voilà. Eh ben, yettɣawal, c'est un bon joueur, c'est un bon joueur, Ǧebbar. Absolument. Ba, tanemmirt-ik, a Saɛid. Mais, ha? Nniɣ-ak tanemmirt-ik. Ba, kemmel, kemmel ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra. Ṣaḥa, ṣaḥa. À la prochaine fois, ncallah. Ncallah. Aya, au revoir. Beslama. Ṣaḥa, beslama. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Saɛid d-yekkan yid-neɣ. Tzemrem ad tessiwlem d acu, il y a des règles. La vidéo, diɣenni, il faut yiwen ma ad iqeddem iman-is devant la caméra. Llan wid i ɣ-yettwalin ar télévision, yezmer ad d-iṭṭef ar télévision. Donc, llan wid i ɣ-yettwalin en famille. Donc, il faut du respect. Nekkni, on essaie de faire une réalisation lɛali. Akkagi tettwalim amek i tt-id-nessufuɣ. Donc, ilaq ad nrespecti diɣenni, ad d-issiwel yiwen, yezmer, voilà, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Voilà. Ad wen-iniɣ, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Voilà, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlilet azekka, ma yella, kul ma yella kra ad t-id-nawi. Ma yella les recrutements, ma yella des libérations, neɣ ad nesdukkel kulci s allen, u diɣenni ad netbeɛ tamsalt-agi n ccan, ad netbeɛ akkit ayen d-yettilin. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.